Thantlang peng Khualhrin tlang ah minung an rak um thawknak kong kan rak chim lai. Lai miphun cu Mongolia ram in kan ra. Khampat in Lailun in kan hun i ṭhial lengmang tiah a theimi nih an kan chimh tawn. Hi chungah hin hmai nawn ah a hun chuakmi hna cu Lusei le Bawm phun hi an si. Lusei hlan deuh asiloah Lusei um hrawnghrang ah Khualhrin tlang ah khua a rak sa vemi cu Bawm miphun hi an si. Khuafo hrawnghrang ah hin um dawh an si. An tuanbia tlamtling kan hngal lo nain Khualhrin tlang in thlanglei deuh ah i tawn in atu an umnak Paletwa ram le Bangladesh ram khi panh dawh an si. Miram, Mara tiah timi Miram phun chungah Sabei phun hi Khualhrin tlang in rak i ṭhial dawh an si. Atu Marau tlang khi anmah min put in rak sakmi a si tiah an chim tawn. Fiang ngai cun kan chim kho lo nain rak um dawh cu an si ko. Lusei Lusei pawl hi Khualhrin tlang ah hmasa deuh le hnudung deuh tiin an um. Hmasa pawl cu tlangkhua hrawng, tlangte hrawng ah an rak um i hnudung deuh pawl cu Zongte le Khualhrin ah an um. An kong kan theih khawh tawk kan van chim lai. Seipi khua i an um lio ah hin misifak te an si i an inn zong hi local kip nih lung in den pah lengmangmi a rak si. Cucaah an fapa upa bik min ah Zadeng an rak saknak zong hi a si. Fapa dang an ngeihmi hna cu Pa Lian, Thangluah, Thangngur, Rivung le Rokam an si. Hi lio ah Khuarua le Tlangkhua ummi hna hi bawi an rak ngei lo i Seipi khuami cu bawi ṭuan dingah an rak sawm hna. Ahohmanh nih an duh lo. Parual chuak te chung khi va sawm hna u tiah an hei ti men hna. Zadeng te chung cu an sawm taktak hna i an pa Zahmuak nih a duh lo nain an nu Lawiler nih kannih te hna bawi ṭuan ding sawm cu i thawh u kal u sih a ti hna i cuticun Zadeng cu Tlangkhua ah Pa Lian cu Khuanglung ah an naule dang hna cu khuaruah ah bawi cu an va ṭuan hna. Zadeng cu Tlangkhua ah bawi a hun ṭuan i milian miṭhawng ah ai chuah. A khuami hi hlaphuah zong an thiam. A liannganhnak le an liannganhnak pawl an phuahmi hna cu Tlangkhua ummi nih chawva phunkip an khawmh. An chawva hi a tling hringhran tiin Tlangkhua cu an rak lian ve ko an ti duhnak kha an rak phuahmi a si. Caan saupi an um hnu ah Lai ral an ṭih deuh i Khuathlang Cawmphai lei ah Zadeng ho cu an i ṭhial ṭhan. Khualhrin tlang chung Lusei umnak kan theih ṭhanmi cu Arkhuang khua a si. Atu Tlangte le Hrianghnang khuakar tlangthluan hmun khi a si. Hualngo tlang Cerdiak khua in hun tlakmi si dawh a si. An khua bawipa cu Zakhar a si. Hi khua chungah kan theih ngaimi hna cu Liando le a naupa Tuaisel kong a si. Liando tuanbia hi kan theih ning ai dang pah cio lai nain kan theih ning tein kan hun chim ve lai. Arkhuang khua ah sifak bik, zei i rel lo bik mi unau an si. Thilchia paoh kha anmah unau ta ah chiahpiak an si. Voikhat cu khuapi tein ram an vai. Liando te unau zong cu an i thawh ve i lampi ah thingluang pakhat kha an khuapi te cun an kar i an lanhtak dih. Liando naupa Tuaisel nih a kar ve i a hun kar pah ah khin a ngiat tikah thingluang nih a mit a ṭheh kha a hmuh. A khuaruah a har tuk i a u Liando cu a chimh. Ka u, kan kaltakmi thingluangpi kha a mit a ṭhep tiah a ti. Liando cu a thin a phang i, cu bang cu chim ti hlah, mi nih an theih lai tiah a ti. Tuaisel cu a um kho lo i tlawmpal ah ka u, kan thingluang te kha tiah a hei ti ṭhan. A u nih a mit sensen in a zoh i a thlauh ko nain an khuami nih an theih tikah chim u, nan chim lo ahcun tiah an hei hro hna. Liando nih thil sining cu a chimh hna. An khuami cu an kir i an va zoh tikah limpi a si kha an hmuh. Limpi cu an thah i a sa cu an i phaw. A sa cu Liando te unau cu an pe ve hna lo i a papi tu kha an pek hna. A papi cu an unau in an sah tikah ṭhirual le darchawn a um kha khuaruahhar ngai in an hmuh. Liando te unau cu an i lawm tuk i zan paoh ah an dar cu an tum tawn. A theimi nih Liando te unau, unau, zeidar si maw nan tum e an ti tawn hna. Zeidar, zeidar kan tum lo. Dur kecheng dar kan tum e tiah Liando nih cun a ti ve tawn. Caan sau deuh a rauh tikah an darte nih cun Liando hi ral ah tang sehlaw Vanzang hau cio inn ah um ning, um ning tiah a ti. Cu lio ah cun Vanzang le Khuangli an i tuk lio a si. Khuangli pawl cu Arkhuang khua an hun phan i lamṭhi tu ah Liando cu an sawm. Na kal lo le thah, na kal le siapi tiah an ti. Liando zong cu a zenh ngai nain ai thawh ve. Khuangli le Vanzang cu lahva nel ah an i tawng i fakpi in an i tu, an i do. Sau nawn an i doh hnuah Vanzang nih an tei hna. A thi lomi Khuangli pawl cu an zaam ve i Khongtlang cho hrawngah Vanzang nih cun an dawi hna. Raltu kel kan ti cu Khuangli pawl cu an mar a zaang deuh i an tlai kho hna lo nain lamṭhi tu ah an i ṭhitmi Liando tu cu Vanzang pawl nih Khongtlang cho ah an tlaih. Nangmah rilmal dah mu kan ral lam hmuhsaktu na si an ti i lang in an khaan i an thah colh. Khongtlang tlangthluan ah a ruak cu an khaan i atu tiang Liando ruak khaannak tiah min a um len. An khuami cu an hei cah hna i Vanzang le Arkhuang cu Liando ruak cu a lai ah an khaan i bia cu an ceih. A donghnak ah Liando ruak cu amah darchawn he an thlen i cuticun Liando dar cu vanzang ah a phan. Lusei an umnak hmunkhat cu Vangtum khua a si i atu Tlangte ram ah khin a rak um. An lianhṭhatnak le an konglam dang kan thei lo nain an khua rawhnak deuh tu kan theihmi a si i kan hun chim lai. Hi khua ah hin limpi a hrang i chunlai miking ah kar ah ngakchia hi a lemh tawn hna. Voikhat cu ngakchiapa kutpi ah lafang an khi i lo ah an kaltak. Zanlei an tlun tikah an fapate cu a um ti lo. Lafang an khihmi te cu an zulh i a donghnak ah Ṭhelbual kam khurpi chungah a lut. Hika chung ummi hi pei kan fale a eitu a si ko hi an ti i a khurka ahcun khauhrawl an valh. A thaizing ah an va zoh i limpi lian taktak a rak awh kha an hmuh. An thinhung lung in limpi cu an hnuh lengmang i dongh a thiam ti lo. Ka hnuk lo, ka hnuk u law ka mei cu ṭhel li ah a um ko rih tiah limpi nih cun a ti. Ṭhel li le ṭhelbual cu falung panga hrawng aa hlatmi a si. Cu le cangka cun limpi cu an tan i a sa cu an i phaw dih hna. An thah khawh in a cheu nih ṭhel li an va zoh i thi lawng tein a um an ti. A sa cu an i phaw i nuhmeinu nih a lu a co. Cu ni ah cun khual ngei ngelcel kaw limpi lu cu a chumh. A hmin deng hnga maw tiah a hrukpi in chunh a timh i ka mit maw ka chun lai ci tiah limpi nih lu nih cun a hei ti. Sau nawn hnu ah a hrukpi cun chunh a timh ṭhan i tuan bantuk khan limpi lu nih cun a chim ṭhan. Numeinu cu a thin a hung i a bel in a thlet lawlaw. Zinglei dei hlan ah ar a khuang i titi le aa khualpa kal tiah ar nih cun a khuan hnawh. Khualpa cu a khuaruah a har i ka pi, cu arkhuan cu zeihme a si hnga a ti. Voihnihnak a khuang ṭhan i khualpa cu a it kho ti lo. U ka pi, na ar nih a ka ṭhawl ko a ti i a tho vurmar i a kal. Khua a hun dei hrawng ah khin Vangtum khua cu a ningpi in a mim ciammam i an khua cu a rawk dih. Hmun dang deuh ah a ummi Lusei pawl cu Zongte le Khualhrin ah an rak um. Hi hna hi Laimi pawl he aa domi cu an si. An rak ṭionak cu kan chim cang bang khan Lai ral ṭih deuh ah an rak si i Zongte zong nih ralhau, ral pangchang ah an ti i an paṭhawng deuhdeuh pawl kha an thim hna i tikhuang tum le tlangkhua karlak phulpi ah khin khua an tlakter hna. Zongte cu inn 500 hrawng an si i Khualhrin cu inn 300 hrawng an si. Zongte bawi cu Lal Min Sing a si i Khualhrin bawi cu Hmun Thei a si. Atu tiang in Hmun Thei nih a tuahmi lo le a min lak in sakmi tiva a um ko rih. Hmunthei cu a ṭhawng ngaimi a si. An khua cu kahcham in a kulh dih. A chunglei in hau a sak hoi. A velchum in hruang in a kulhpi hna. An kahcham cu atu i hleisangpi va kan ti mi hor thuk ngaimi tiva ah khin an thlak. Nitlaklei ah atu i chanthawng na thihnak tiva timi ah khin an thlak. Kutka a um lo. Thingkung nganpi hriang cherpi a um i hau chunglei in thingkung pakhat he an i tong. Cu thingkung cung in cun an lut an chuak tawn. Khualhring hmelchia zong hlau suh u, engmah hloh tur rengreng um lo. Inn thiam te kha tak zungzung mei rawh u. Inn pu, hmuntheih ka dam chungah tiah hmunthei nih cun a khuami cu a ti tawn hna. Mi ralṭha lawngte thimmi fam nih zeite an ṭihmi a rak um lo. Arkhuang khua an ṭio dih hrawngah hin Lungzarh khua in Pu Lun Chum nih Tlangte khua cu a hun tlak. Pu Lun Chum min lak in Lun Chum khua tiah min bunh a si. An hun ṭhang ciammam i mi neinung khua ah an hun i chuah. Hi lio chan khuakhat le khuakhat i tuk i doh chan kan ti fam cu Lun Chum khua zong ral an rak ngei ve. An ral ngan bik cu Khualhrin hi a si. Voikhat hnih cu an i tu i Khualhrin nih an tei deuh hna. A cheu an thi, a cheu an zaam. Lunchum cu khua a ruat i khuami cu a pumh hna. Khah, ka khuami Khualhrin hi tutan cu kan tei cang hna lai. Teinak ding lam ka theih cang. Khuami tlangval pawl kan hnulei kan i tuk ah khan kan ral a chia deuh rua. A cheu kan zaam, a cheu kan hnulei lawng kan zoh i a si kho lo. Atu cu ralṭhatnak ah zu vuai put in kan i din lai. Cun kan puan sawi hnawk chungah lungtum rit nawn tein kan i sanh dih lai i ralṭha taktak in kan tuk ahcun kan tei ko hna lai tiah a ti hna. Tlangte tlangval pawl cu an lung a hmui tuk i zu cu vui put in an i din. Lampi zongah zu cu an i ken rih. Khualhring phak lai ah an puan sawihnawk chungah lungtum rit nawn tein an i sanh. Khualhring zong tlangte an rak ra cang ti an hun theih ve i atu tlangkhua lonh tahtlang lampial Vailo timi hmun ah khin an i tong. An i nuam, an i tu, an i sual i heh le heh tiah pakhat le pakhat an i that. Feipi in an i chun, nam in an i sat, lungtum in an i cum, sau nawn an i sual hnu ah khin tlangte pawl cu an sung ruangmang ai. Zumawng bu lungtum rit ngai i i ken bu he raltuk hrat cu a donghnak ahcun anmah thih viarnak ah a cang. Tlangte ruak cu an pon i a chawl bak in ai chawl ko. Atu tiangin hi hmun cu tlangte thihnak ti a si. Tlangte pakhat pa cu miruak tangah aa thihter ve. Kan pupa nih saral ah siseh, ti mei ah siseh zual ko tu cu a luat tawn timi khi a lo ngai. Khualhrin nih cun an hngal ve lo i kha kan thah dih ko cang hna lo maw? Tlung ko ne usih an ti i tlun an i thawh ah khin Tlangte pa te cu palek tiah a tho i a tek. A teh pah ahcun nai chai lo, nan ka that dih lo fawh tiah a au. Khualhring pawl nih an hun zoh i phak khawh ding a si fawn ti lo. Tlangte aw, mirim mirim tiah an hei hauh. Tlangte pa nih cun a nung na cu rim bal hlah tiah a hauh ve hna. A hun tlung lengmang i an khua cu a phan. Khuami nu le ngakchia cu a pumh hna i zeirua kan si ne lo, lungzarh sinah lut ko ne usih a ti hna i cu ni cun Lunchung khua cu an ṭio thai. Lungzarh le Khualhrin Khualhrin nih tlangte cu an tei tik hna ah a tangmi cu Lungzarh sinah an zaam. Lungzarh zong an i tim ve i Khualhrin cu an doh ve hna, asinain an tei kho hna lo. Khualhring nih an khua pawng tiang an dawi hna. Tam ngai zong rak thah hna sehlaw a dawh ngai. Lungzarh zong anmah lawng an dir kho ti lo i Thantlang Cinzah pawl an sawm ve hna. Thantlang le Lungzarh fonh in Khualhrin cu an hun fuh ṭhan hna. Hi lio Thantlang bawi cu Van Hnin a si i ralkap bawi cu Khuangthlur a si. Khuangthlur ho in Khualhring cu an doh hna i an tei kho ṭhan hna lo. Pu Khuangthlur zong cu cu tan ahcun a thi ve. Thantlang Lungzarh pawl cu khua an ruat i a donghnak ah Hakha Nguntual chung Liandun kan sawm lai tiah an ti i Hakha ah an kal. Pu Lian Dun nih khua a ruat i Kawl lawlaw kan sawm hna lai a ti i Kawl lei ah an lan. Hi kong hi Van Hnin nu nih hitihin hla a phuah. Ngun Chin a pum, Dang Lian le Than Hrawt nih Kawlrang an hruai lio khua nih bawm hna. Lian Dun te cu Ṭhilin khua an phan i an khuabawi Miahsan an va ton. Miahsan zong nih kan bawmh ko hna lai a ti i meithal zun 20 he an hun kai. Hi lio ah hin a minthang ngaimi pahnih cu Muksu le Sara an si. Lian Dun Ho cun an hun kai ciammam i Lungzarh an hun phan. Hi lio hrawng ah hin Khualhring nih Zongte bawipa Lal Min Sing sinah hitihin bia an cah. Lungzarh cu an ṭio dengmang cang, kan tei tuk cang hna, tiah an hei ti. Lal Min Sing nih a si ahcun ka mit hrimhrim in ka hung zoh lai i a ti i a mitṭhi pawl cu aa zawtter hna i Lungzarh cu a hun cuanh. Atu tiang Lal Min Sing cawinak timi hmun cu Ngatainu tlang ah a um ko. Cu liote cu Lian Dun Ho in Kawl he Hakha he Thantlang he Lungzarh khuachung ah buai cur in an um lio a si. A cheu zen an deng. Pung tiah meithal an puah i an buai urh ko. Lal Mim Sing nih kan tei tuk cang hna nan timi hi a si ṭung lo. An thawngpang a hei than tuk ning hi tiah a ti i ka kirpi ko ne u tiah a mitṭhi pawl cu a ti hna i an kirpi colh. Khualhring doh ah ai thawhmi Kawl le Hakha pawl hi minung 200 hrawng an si. Kawl pawl cu puan sen, lungzi sen an i hruk. Khualhring cu an hun naih deuh i an meithal cu phung tiah an puah pah lengmang. Khualhring zong an rak i tim ve i nu le ngakchia zong phung kan ngai lai tiah an hun chuak. Hmunthei changtu pa hi an hau ruang thing cungah a ṭhu i hmunthei cu a leng sawsawh ko tiah an ti. Poih chia meimei cu a ti salam. Meithal in an hun kah lengmang hna i pakhat hnu pakhat an tlu, an thi. Khualhring pawl cu an khuaruah a har tuk. Zeiruang ah dah phung a ti i kan tluk i kan thih lengmang hnga an ti. An kuanfang cu an i lak i an kaa in phung tiah an ti i pakhat le pakhat an i chehnak an ti. An i tu lengmang i a hnu deuh ah ralhruang congtu pa cu tla ruangmang in an kah. Elaw an ka thah ko cang tiah a ti i Pu Hmunthei va au cang u tiah a ti hna. Inn lak lennak ah Hmunthei cu an va chimh. Phung in min kap a phung cu enge ni an mu depdep an ri duldul mei. Pu Hmunthei cu raltuknak hriamnam tling tein aa hruk i ralhruang ah cun a kai. Poih chia ho lo kal rawh u, ka sam vek ang tiah aa hro cel len. Kawl pawl nih meithal in an hun kah ve ciammam i a phei kiak rup in an kah i a tla. An hun nolh chih i an thah colh. Hmunthei a thih cun khualhring cu an zaam colh. Thiam a tak cuahmahmi nu pawl zong an thiam ruak an zual i an zaam. Ṭhingṭhang cung in phung thawng a ngaimi hna zong rianrang in an zaam dih. Cuticun inn 300 hrawng a simi Khualhring khuapi cu an ṭio dih i Laimi kut ah a hun phan. An thilri cu an kaltak dih i a tam tuk hringhran. Ral teitu hna cu thilri an i tinak ah zei khua te hmanh an thei ti lo. Lian Dun cu a um ziar ko i thilri an i phaw dih ah khin, "Khah ka dua le hna, nannih thilri nan i phawt dih va si kaw, kei tu cu a vawlei hi ka si lai mu," tiah a ti hna. Cu ni thawk cun Khualhrin Tlang cu Hakha Nguntual chung uknak ah a rak um len beh. Ral tei pawl cu a zan cu Khualhrin ah an riak. A thaizing cu an dawi ṭhan hna i Zongte khua an phan i an rak zaam dih cang. Hi lio ah hin Zongte lawng si loin Ṭio in Lai leikap ah a ummi Lusei pawl paoh cu an rak zaam dih ti a si. Tlawmpal an dawi hna ah la a nakmi an zam kha an hmuh. Kan pah lai maw an ti i pah ko u, pah ko u an ti i an pah i an dawi ṭhan hna. Tlawmpal ah larang an zammi kha an hmuh ṭhan. Kan pah lai maw an ti i pah ko u, pah ko u an ti hna i an pah i an dawi ṭhan hna. Cuticun an dawi lengmang hna i Ṭio va le Laiva ai tonnak atu Leilet khua pawng khi an phan. Lusei pawl nih uico ril an rak zam ṭhan. An ruah lengmang ah pah ding in an hmuh ti lo caah Ṭio kam in cun an kir tak ṭhan hna. Ral teinak ah biapi cem a simi Ṭhilin bawi Miahsan cu Lian Dun nih ram an hranh kawhmi ram an hrenh khawhmi hranchaw pinah khuailur le khuaitizu laksawng ah a pek. Lungzarh nih ral tuk hlan tein Lian Dun sinah an rak kamhmi cu tlang tiva thlanglei paoh cu kan in pek lai ti a si. Khualhring tlang le Lai an i tuk i an ṭio hi AD 1775 hrawng si dawh a rak si. Lian Dun ho in ral teitu pawl cu an hun kir. Thantlang le Lungzarh zong an hna a ngam cang. An inn pawng tiang a thli in an ra i a thah tawntu hna khulring an um ti lo. Voikhat hnangam cu an hna a ngam cang. Cu lio ahcun Ṭio ral lei i ummi Lusei pawl cu an khuaruah a har ko, an thin phan a dai kho lo. Lian Dun nih an kan dawi ṭhan lai i zaam lengmang a hau ṭhan lai ti lawng kha an ruat ko cang. Sia khalh le lo kal zong kha an i fial kho ti lo. Lusei bawi Thang Ur pawl meeting kan tuah lai an ti i Farkawn le Khuabung karlak Thang Ur kawn timi hmun ah an i tong hna. Thang Ur bawi pakua an chuak i zeitindah Hakha ral kan daihter khawh lai timi an i ceih. Zeiti hlei in bia khiah awk le khuakhan awk an thei lo. An khuaruah a har, an hnabei a dong ko. Cu lio ah cun roreh lo timi pate cu a nu nih pate kan bawi le hi bia an khiak kho ti lo. Nangmah tal va kal law bia va chim ve hme a ti. Ka nu, kannih bia te hna cu ti a khuang kho in tlang a au kho lai lo. Zeihmanh ah an rel bal lai lo tiah a ti lengmang nain a nu nih a hnek peng i a va kai ve. Bawi pawl sin cu a va phan i bawi le hna biachimnak nawl nan ka pe kho hnga maw tiah a ti hna i pe kho e an rak ti. Roreh lo nih cun hitihin a chim. Atu ah nan khuaruah a har tuk va si kaw siapi pakua in chuah u law Lungzarh bawi fanu ka ṭhitpiak u. Cun hika tlangthluan ah hin kannih kan um lai i Hakha Zathang ral cu kan in kham ko hna lai, tiah a ti hna. Thang Ur bawi pawl cu an lung aa lawm tuk i siapi pakua cu chikkhatte ah an chuah i roreh lo caah Lungzarh bawi fanu Darmen cu an ṭhitpiak. Darmen cu miphun dang sin kal lai cu a zenh tuk ve i hitihin hla a phuah. Rawl sawmthlai zunbuk cu pang in hei tlem za seh, mi duh lo tomlet kir he, zazawn cu ka hei nawn ko khawh lo cu. Thang Ur bawi pawl nih roreh lo le Darmen cu Ṭio kam Fanai tlang in Sangau tlang tiang an pek hna. Roreh lo nih Lungzarh bawi fanu a ṭhit hnuah Fanai pawl nih Thantlang bawi fanu Lawngpar le Hniarmen an ṭhit ṭhan hna. Cuti Lusei le Lungzarh Thantlang an i ṭhit um hnu cun Hakha Zathang pawl nih Lusei pawl cu an fuh kho ti hna lo. Lusei pawl cu an i lawm tuk i hitihin hla an phuah. Lungzarh Thantlang kan pipu Zathang ral cu ka veng lo law, Ṭio kam ah laam durdur e, hmai thuan in. Cu hnu cun Lusei le Lai karlak ah daihnak a um thai. Pi le pu tlawn in an i tlawng cang. Silai daihnak an tuah hnu i an i tlawn cu pi le pu tu le fa tlawn cu si cang kaw, zei bia paoh kha i ruah khawh a hun si cang. Voikhat cu Lusei pa Lungzarh lei a hun tlawng. Nutar nu he bia an i ruah lengmang i khualhring dohnak kong ah an tla. Lusei pa nih kha lio i phung timi kha zeidah a si hnga? Tarnu nih cun phung timi kha meithal a si lai. Cun tarnu nih cun phung timi kha meithal a si lai tiah a ti. Lusei pa nih cun an khua ah a va tlung i meithal kong cu ka chimh hna lai a ti ah a hramthawk meithal timi kha a philh i phung tiah a kan kahnak kha silai a si tiah a chimh hna. Cu ni thawk cun atu tiang Lusei nih meithal cu silai tiah an auh thai. Laimi nih Lusei an tei dih hna cun Khualhrin tlang cu Laimi kut ah a um cang. Ramlawng cu a si i Zahau phun nih Zongte le Haimual khi an hun tlak. Lailei ahcun Lungzarh hi hlan lio deuh in an rak um i Tlangte, Ṭihbual le Tlangkhua hi hnu deuh Nguntual chung ram a si hnu a tlakmi an si. Khuathlatu cu midang an si ko nain ram ngeitu cu Hakha Nguntual chung an si caah ram nga le uktu dirhmun in Nguntual chung nih an tlaih peng. Ram uktu Nguntual chung.